بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala on. En juuli e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallama e aali en maɓɓe e sahaabaaɓe ɓen e kala hettiiɓe ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Winndannde men nden ka siira Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama hannde, hiɗen soggude fahin fii Ghazwatu Badril Kubra. Ko honno ko e keefeeru goo yanirnoo ka tande gere ɗon. Winndannde men wayrunde nden, ko honno ndun njubuuru keefeeru wariranoo paykuy koy yewnaali duuɓi 18, Mu'aazi e Mu'awwiz, no ɓe warirnoo mo non. Wi'uɗen Abul Bukhturi no jeyanoo e waranooɓe ɓen nden ɲande. Kono le har Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam wasiike fii ta ɓe waru mo, sabu jikke ɗe o waɗunoo ɗen fii firtugol embargo mo ɓe waɗanoo on Makka. Ɗun anndi ɓe waɗanoo embargo lebbi jeenay, haa woɓɓe maɓɓe ƴakki kaakeeli. Ono tawanoo e dartagol fii no on embargo ittiree. Wo kono e nder gere ɗen, o fotti e Abal Mijzar bun Ziyadul Balawi. O wi'i mo, "Ah," o inni, "Ya Abul Bakhtari, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam haɗii men warugol ma." O inni, "Eh, ɗimmo an on non mo mi wondi ɗoo on?" O inni, "Laa wallahi, on ɗon men haɗaaka fii on ɗon, men accataa on ɗon." Abul Bakhtari wi'i, "Mi awa men fow men maayay." Ɗun ɓe piiridi ɗon, haa ɓe ɗiɗo non ɓe yahi ɗon, ɓe maayi ɗon. Awa nde winndannde men ɗoo hannde, hiɗen mari misalji e mayre, ko hollata sellude finde e tabitugol finde sahaabaaɓe Nelaaɗo on ɓen sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ɗee gere ko gere musidal ni, ko hakkunde baabiraaɓe e ɓiɓɓeeɓe mu'un, e musiɓɓe e musiɓɓe mu'un. Ko non ɗee gere, kono ɓaa tawi ɓe lurri, tawi ko kaafa kan sekkitata hakkunde maɓɓe. Amma Umayyata non wi'uɗen tawi ndun kuntigiiru keefeeru goo. Tawi kanko e Abdurrahman bun Awf, hiɓe naɓidunoo ado diina kan arde. O ɓaawo ni ɲande Badri, Abdurrahman o non no mooɓa dolokkaaji njandiiji gereeji ɗin ko yani kon. E nder ko o yahata kon tun, o feƴƴiri Umayya e ɓiɗɗo mun on Ali bun Umayya. O Umayya pooɗi mo. O inni, "Ene, hiɗa mari e fii an haaju, maa nafa, maa ko wallataa lan?" O inni, "Sabu na min miɗo ɓuri ɗii dolokkaaji maa njandi ɗi rondiɗaa ɗoo." O inni, "Ko mi yi'aali, ko mi yi'i hannde, ko mi yi'aali sugu ɗun haa hannde." O inni, "On maraa haaju e kosan?" O faandori ɗun ɗon, o sottiray kanko e ɓiɗɗo makko on gelooɗi kosinɗi si ɓe nangii ɓe. Ɗun ɗon no ɓuri ɗee dolokkaaji, ɗii dolokkaaji njanɗe ɗe Abdurrahman bun Awf jogii. Abdurrahman liɓiri doy dolokkaaji ɗin, o nangi Umayyata e ɓiɗɗo mun on. Awa, e nder ko ɓe yahata kon, tawi kanko mo hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O Umayyata wi'i mo, "Ene, ko hombo woni oo gorko ɗaa, oo marɗo ɗun, ɗuma, marɗo leeɓi e ɓandu, hay kadi ɗuma a innay leeɓi ndanwal woni ka ɓernde makko?" O inni, "Oo ko Hamzatu bun Abdul Muttalib." O inni, "A yi'i oo, ko o waɗi men hannde ko men waɗaa kon fow." On tuma Abdurrahman wo, "Wallahi, e nder ko men yahata kon tun, Bilaali yi'i mo." O non Umayya o, on anndi ko o tampinayno Bilaal Makka, ko o lettaynoo mo piya, dewta kaaƴe e hoore mum, jonna fayɓe e daasu ka naange, ɗonɗina mo inna beew inna o sirka. Wo Bilaal wi'i, "Hino hoore keefeeru ndun Umayyata bun Khalaf. Mi wuurataa si o no wuuri." Abdurrahman wi'i, "Kono oo ɗoo ko nanngaaɗo an gere ni, ça fait ko prisonnier de guerre jo an ni." Bilaal inni, "Mi daɗataa si mo daɗi." O inni, "Ene ɓii ɓaleejo, a nanaali?" O inni, "Mi wuurataa si o no wuuri. Ko mayde an nden maa mayde makko nden." On tuma o fetti faabi, "Ya Ansarallah, ko onon yo wallooɓe Allah. Hoore keefeeru ndun Umayyata. Ngurndan an ɗan, mayde an nden maa mayde makko nden goɗɗun e mun." On tuma ɓe fof ɓe ari, ɓe huɓi ɓe. O tawi men maraano men, men waawataa foltaade. Wolan etaade hiwugol Umayya, kono goɗɗo taarori ɓaawo, soppi koyɗe ɓiɗɗo makko, soppi ɓiɗɗo makko on ka koyɗe, on yani. Wo Umayya haaci ɗon haacaango, mo mi meeɗaali nande sugu mun haa hannde. Awa. Wo on tuma Abdourahmane bo mi inni mo. Ndaar no dandiraa hoore maa. Sabu na mi waawataa, wallahi mi waawantaa mo hay huunde hannde. Mi waawataa. Maɓɓe fuu ɓe fottidi e hoore makko. Kaafaaje maɓɓe ɗon, ɓe lanni fii maɓɓe ɗon kamɓe ɗiɗo. Ɓe ko non mayru non. Wo tun fakko Abdourahmane bun Awfi wi'ayno, "E Bilal, yo Allah yurme ma. Sabu na mi luttiraali dolokaaji an njandi ɗin, a lorrii lan e dahaaɓe an ɓen, ça fait prisonnier de guerre ɓe an ɓen." E fillayee goo, o Abdourahmane bun Awfi wi'ayno, wi'i kan, wo on tuma o inni Umayyata ɓay e maɓɓe, o inni jicco. O jiccii kanko Abdourahmane bun Awfu ari, o yani, o dewti e hoore makko fii suumu, fii hiwugol mo. Wo kono ɓe soppiri mo kaafaaje ɗen haa ɓe wari mo. Hay kanko Abdourahmane, kaafaaje goo hewtuno mo. No wi'irɗen non, nde winndannde men ɗoo hannde ko hollunde fii tabital liimaanu ɓee sahaabaaɓe. E hollugol hetondiral ngal ko Allah tun wonani. Seydina Umar kañum kadi, kañum waruno Aas bun Hisham bunil Mughira, on tawi non ko kaawu makko. Kono o waɗiri ɗum fii tabintingol ngol wondema hetondiral goongawal ngal ko fii Allah, ko Allah tun kadi hetondirtee. Seydina Abubakar kadi hari ɓiɗɗo mum Abdurrahman no ton, ɓiɗɗo maɓɓe njano on nden ñande. Wo ɓaa ɓe yi'i mo, ɓe inni mo, "Ko an, ko honto jawdi an ndin nee soɓuɗo?" O inni ɓe, "Ah, hannde luttaali ɗum hay fus sinaa aalahun gere gootun e puccu gootu wawngu dogude." E nder ɗum kadi, hono Mus'ab bun Umayr kañum kadi, o fotti e miñam, e singa makko, Abi Aziz bun Umayr. Ɓen fow arno gere ɗen, kamɓe e Qurayshiyankooɓe ɓen. O tawi Ansaariyankeejo goo no nangi mo. O inni, "Hee, jogito o satta kennani, ta accitu mo dey, sabu na biro makko no mari keye, biro makko aray sotta mo." Tun Abu Aziz wi'i, "Eh, Mus'ab, ko ɗum wasiyotoɗaa fii an?" O inni, "Hii." O inni, "Sabu na hannde min e o Ansaariyankeejo ɗo, neene gootoyaagal amen ngal ka bannge diina no hecci, neene gootoyaagal men ƴiiƴan ɗan ɓaynaa e diina woota wonɗen." Awa, wo e nder kadi non gere ɗen, ɓay ɗe ondi woni jooni ɗe roccude, yo julɓe ɓen jooni no nangude tun heeferɓe ɓen. On tuma tawi Sa'ad bun Ma'az ka darino, no falino kaafa kan, on anndi no darino, har no aynde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam. Wo tun nde wootere yeeso makko ngon sanji. Way wasi mo moni, Nelaaɗo on inni, "E Sa'ad, wayta ko ko wonɗaa ayde ɗo alaa e welde ma ne?" O inni, "Hii, wallahi Nelaaɗo on, ɗum ɗo min naa ɗum ɗo mi faalno yi'ude." O inni, "Ko ko ɓen ɓe woni e waɗde ɗo, naa ɗum ɗo mi faalano yi'ude." O inni, "Ɓay ko gere arane ɗen ni, ɗe enen e ɓee heeferɓe fottuɗen. Fottunoo hara ko gere ɗen ɗiggintenoo, hara ko ɗum ɗon semmbintenoo, piyirgol ɓe ngol wara ɓe. Ɗum ɗon no ɓurannoo lan ko ɓe woni ɓe nanngude ɗoo kon." Awa. O kadi kaawee goo kadi wanno ɗon. Ukaas bun Mihsanul Asadi, o har no joginoo kaafa ka o haɓiraynoo kan. Ɓaawo ni ɗon haa o piiri haa ka kaafa taƴi. O yahi ka Nelaaɗo, o inni, "Nelaaɗo, kaafa an kan taƴi." Ɓe ƴetti salndu leggal, maa wi'en weduru, ɓe jonni mo. Ɓe inni, "Jaɓu kaa ɗo, jaɓu ngal ɗo. Yaw, piiri haɓiroyaa ɗum ɗo." Ɓaa o jaɓii ka, o yeƴii tun, ka wonti kaafa ka junngo makko. Sattuka njandi juutuka, tawi hay njandi ndin wo ko jaɗo daneeri. Ko kan o piiriri nden ñande haa o gayni gere ɗen, wo ɓe inni kan kaafa ɗon Al-Awn, ɗum ko ballal ngal. O seedaali e kan kaafa makko e gazwaaji ɗi o waɗi ɗin fop. Ko ɗum o piirirno haa nde o yanirno shahiidi ka hurubu ridda, ɗum ko fewndo Seydina Abubakar Siddiq, on tuma ko ɗum o feƴƴinno. E haray en anndu, winndannde men nden haray en dartoto ɗo hannde. Winndannde men araynde nden, en yewtoyay ko honno ɗii fureeji ɓe waynooɓe ɗo mooɓiranoo bugoyaa e nder kolonji kiɗɗi, e ko honno kadi habaare on hewtiroynoo Qurayshiyankooɓe Makka, habaare fooleede nden. Siira Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam, ko tintorgal men. "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Haray hiɗen e winndannde men araynde nden. Salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.